Hai teman-teman, jumpa lagi. Kali ini kita akan membahas konsep keluarga Malaysia. Jadi bukan bangsa Malaysia, tapi keluarga Malaysia. Ada video menarik yang menggambarkan konsep itu. Yuk langsung kita simak aja ya. Sebenarnya kalau kita lihat pada sejarah negara kita, kita muncul sebagai sebuah negara yang dizahirkan daripada kepelbagaian. Daripada awalnya lagi, seawal-awal kita mencapai kemerdekaan, kemerdekaan itu telah menjadi satu agenda bersama dan selepas itu pembentukan Malaysia, semuanya atas dasar kepelbagaian, atas dasar kebersamaan yang melibatkan partisipasi daripada pelbagai kaum. Memang seasalnya pun negara kita ini sebuah negara yang majmuk, kemerdekaan diperjuangkan bersama, pengisian kemerdekaan dilakukan secara bersama kerana untuk menjadi sebuah negara yang makmur, aman, sejahtera, keamanan berteraskan perpaduan itu satu perkara yang sangat penting. Malah tema pada tahun ini pun keluarga Malaysia, berarti kepelbagaian di situ teguh bersama. Ya, memang ini bukan kita nak mengasingkan kami di Sarawak Sabah daripada kawan-kawan kita di Semenanjung, tapi oleh kerana yang diajukan kepada saya perkara itu, memang kami sangat bangga dengan keadaan di Sarawak, dan saya ingat di Sabah sama juga, kerana memang betul di mana-mana kita berkumpul di kedai kopi yang selalu dicontohkan, kita duduk bersama, makanan berbeza tapi boleh duduk bersama. Jadi itu yang penting. Kita dari perbilang kaum, bangsa, agama dan bahasa juga. Sebenarnya di Sarawak ini dikatakan, saya pun tak tahu yang jelas mana yang official ataupun rasmi. Ada kata 24 suku kaum, ada kata lebih 80 suku kaum. Jadi memang daripada mulanya memang kita berbeza sangat. Tapi mengapa kita boleh mengeratkan perpaduan silaturahim di antara semua? Saya ingat kami tak berapa menumpu kepada perbezaan agama, suku kaum, bahasa. Di mana-mana saja, kalaulah kawasan itu lebih kepada orang berbahasa Iban, Cina, Melayu, kaum lain pun dia fasih bahasa Iban. Saya fikir PM telah pilih satu filosofi yang sangat tepat. Mudah dilaksanakan, mudah diperkenalkan, mudah difahami. Artinya kita wujud sebagai satu entiti seumpama sebuah keluarga. Cubit paha kanan, paha kiri terasa. Suasana kebersamaan ini diterapkan menjadi satu filosofi, satu falsafah dalam pengurusan negara. Jadi pada saya itu satu frasa yang dipilih yang bukan lagi bersifat retorik. Ia merupakan sesuatu yang realiti, yang tinggal lagi untuk kita terjemahkan dalam pelaksanaan. Kita tidak ada masalah sebab tidak ada orang yang nak mempertikaikan konsep keluarga itu sendiri. Jadi kalau kebetulan musim kita menyambut bulan kemerdekaan, ini sebahagian daripada proses kita memperkasakan lagi semangat tersebut, dan pelbagai kaedah boleh dilakukan dan semua orang akan melakukan, sedang dilakukan. Itulah teman-teman konsep keluarga Malaysia yang sedang dipopulerkan. Nah, tim kami sudah menyiapkan tanggapannya. Yuk kita simak ya. Sungguh menarik jargon atau konsep keluarga Malaysia yang kini dipopulerkan. Konsep ini mulai digulirkan oleh Perdana Menteri Ismail Sabri pada tahun lalu. Slogan tersebut tampaknya ingin menganalogikan sejumlah kaum yang hidup bersama di Malaysia sebagai keluarga. Nilai kekeluargaan diharapkan bisa menjaga keutuhan negara. Itu sebabnya dikatakan bahwa konsep keluarga Malaysia merentasi sempadan agama, bangsa, dan kaum. Hanya saja, kesan yang muncul, konsep keluarga Malaysia ini cuma siasat untuk menutupi masalah yang lebih besar. Masalah itu yakni belum wujudnya sebuah bangsa Malaysia. Padahal negara ini telah 65 tahun merdeka. Sejauh ini, sebuah bangsa yang benar-benar padu dan berbicara dalam satu bahasa belum wujud. Yang ada adalah bangsa Melayu, bangsa India, dan bangsa Cina. Adapun bangsa Malaysia masih menjadi impian. Masalah perkauman masih terus membayangi Malaysia. Problem perkauman itu membelah segala aspek kehidupan mulai dari sosial, budaya,
bahasa, pendidikan, ekonomi, hingga politik. Seorang Perdana Menteri seperti Ismail Sabri tentu saja tak sanggup menyelesaikannya. Bahkan konsep wawasan 2020 yang didengungkan 30 tahun lalu pun menguap. Artinya, konsep keluarga Malaysia yang digulirkan Perdana Menteri sekarang hanya jargon sesaat. Analogi yang digunakan dalam konsep keluarga Malaysia pun kurang tepat. Hanya nilai kekeluargaan yang dicomot begitu saja. Perdana Menteri mungkin lupa bahwa sebuah keluarga justru jauh lebih intim dan menyatu dibanding sebuah bangsa. Sebuah keluarga memiliki bahasa, budaya, bahkan DNA yang sama. Maka, pertanyaannya adalah kalau membentuk sebuah bangsa saja tak mampu, bagaimana mungkin membangun sebuah keluarga Malaysia? Artinya setelah 65 tahun merdeka, ada pekerjaan rumah yang belum diselesaikan atau ditunda-tunda, yakni membentuk sebuah bangsa. Menyatukan kaum di Malaysia lewat satu bahasa dan tujuan yang sama, serta adanya persamaan hak. Hal itu tak bisa digantikan dengan slogan kosong seperti konsep keluarga Malaysia. Ada baiknya pula pendapat Profesor Theo dan Sidik berikut ini didengar lagi. Ini satu persoalan nasional ini. Warga negara yang tidak boleh berbahasa negara. Ini tidak berlaku di tempat lain. Hanya di Malaysia. Dan seperti yang saya katakan, kita gagal dalam pembentukan negara bangsa. Maksudnya kita berjaya mewujudkan negara Malaysia, tapi kita masih belum berjaya mewujudkan manusia Malaysia itu dengan jati diri nasional yang kuat. Cita-cita pembinaan bangsa Malaysia belum terlaksana secara nyata. Kita ada rakyat Malaysia. Kita ada warga negara Malaysia. Tapi belum wujud secara nyata dan konkret yang namanya bangsa Malaysia. Tapi hati kecil saya mengatakan, apakah ini bukan suatu aib nasional? Itulah teman-teman tanggapan kritis kami. Semoga bermanfaat ya. Terima kasih juga ya teman-teman sudah menonton. Sampai jumpa lagi.